C'est une folie. Des millions de poissons sont apparus sur les plages des Philippines. Ces vétérinaires soignaient un lion lorsqu'il s'est soudainement réveillé de son anesthésie. Watch out, watch out, watch out. Emma. Okay, shh. Pourquoi cette orque a-t-elle décidé d'attraper le gouvernail de ce bateau, le rendant complètement immobile ?